Má tá Ghaeilge le marachtáil mar hanga pobl, sin chéad sprioc a chas a bhaine gcónaí na túsáte thuirt go na réachtanis atá na daoine atá labhairt na Ghaeilge go leithúil a ggóthaic san éagsúla. Beidir goil siad labhairt na Ghaeilge mar hanga baile, beidir goil siad labhairt na Ghaeilge sa ggóthaic éideachais acab, beidir goil siad labhairt na Ghaeilge ar an láthair fostaíochta nó tríd na gréasan hóseilta acab. So cá muid gcónaí túsáte thuirt op sin agus na takeachtaí a chur ar fáil a heastins ó na daoine sin le gur féidir le hob leannacht a raibh i marachtáil an saola acab trí Ghaeilge. Agus an rud atá gceist leis na takeíochtaí sin, na go mbeadh na takeíochtaí céanna tá ar fáil trí Ghaeilge agus tá ar fáil trí bhéarla go na daoine tá labhairt béarla go leithúil. Má tá stechas amach le fichiigh faoin géad go phobal na Gaeltachta ina iomláine ina gcainteoirí Ghaeilge, agus an sin go bhfuil muidir feiceáil nach bhfuil ach defaoin géad go na daoine óga ina gcainteoirí maithe Ghaeilge. Léironn sé sin go bhfuil titim suntasach a tarló tá gá le taide leanúnach las mugan déon áibh íonar na ceisnaí seo, agus tá géargáis tar lom go ndéanach an réaltas cinenne gur chóir institiút teangolaíoch nua a bhunú le tuairt faoin na ceisnaí seo ar bhun leanúnach.